anh pun ni saya kazo masak du chu I opposition party pathum abstain and oma MLA pathum party patni changin kami ka enge kami chungcha kha nang ma po khan vote kha ka nge nang ti kha isoi in khan ma vote thang ma kan interview na khan an abstain ta kami chungcha kha nge ngai dan soi dui nei nia an abstain ta uyom khatia mi point du takin an thlang chhuaka an du zong kha han thlang chhong vele se atha ko pin karinga amaro chuan din huna hanin din tir taila I zong an nei ngang lo ni kha chuan an thlang lo ve mai tur thakho nianga lelama chuan an din mun tak hi chu ka hriat thiam pui tho mai kan number hi chu somania opposition pui te den chuan som le pathum kan nia politics avir tan don che kan ngai kin thei lo te chu election te chu hey supreme court ruling kha oma cross vote hi phalve kani chu wang chuanin ai ot chu kan chi aveng chu in MP candidate atling nge in degem cross voting hi a umin degem khalai bogro khamin lo kanin ho chu opposition ho game adik lo ja dar kare lo te fiale mai tur chi thau khani i candidate hin lungrol tok lo angal lan na le party sunga po borok thalo anga omlai khong ite min lo sofia sak he hi chu hun hi ana skil fia zo vek to ma changa hi chu an thun na nia enga ma ngai su khir tu le ngai thatu zong zong te in zawain chi bai ka buk chawa du sang sang ber ka hlan bok chawani ole voin hi zuni som pakwa sang hi somni paruk ania kan tinik neka ZPM sokar kum chan ve kan thleng chho tareng mai le eng poni se in than le peka tunge sokar don kan hremi lawa kan ram kai hruai mek tu te tan po in thada thei ani heklo chutiang chuan kan kal chho ta zela ZPM ni lo party dang hi election lia hian sarkar ta sila zorami puite hi kan lungoi donem tun sarkar mek te hian sarkar le an phuem enge an performance chunita sarkar le tla khopin an performance sa thaim ti te chu tun huna chang hian zorami puite chuan te na rual hruya an hmang me ka tin sarkar tung te tan po in thada thei ani hau lo mai le ole kan topic lam kan person thuilu tukpal alo oma chuwangin kan topika kan lut ngal mayang tun chum kan topic ma sabera chuan MLA abstain te vote kan bato big lo chu ti thupui manga puthang te thom te thujiak ngainom le bengwa thak zet mai hian bul kan chan don ani ole ilo ngai thang u thuma shuwa yangai lo soingal pop popang atia MLA in thandon khachuan bial mi puite ma khan tlom vor toble in phaniam uchuak takin min thang ting ram ro na thokor min hak ti ro in ole in harsan te po ramro rel sang ber thlengin kan thlenang ti in thutiam uar tak tak nen vote min rondil tu kha in nia ma se tol chung pialama kan ramtana ro rel na poimo em parliamena kan ayo tur Rajya Sabha MP than alo hun meu chuan engwanga in thutluk nalan chuatir ngam lova vote thak lova tlanchia abstain nge in ni tak he in political cowardice le mo phurna haiderna shirking of responsibility awang hian mi puiten kan rin nalakata aphat san chiang ve hle to ang cheu ati thot mai le eng tak chuni mo ke in ka bik me nawa ngai thachun zom zelang Rajya Sabha Council of State MP than hi Parliament sang bera kan ram o kan identity le kan ding sang hum him tura poimo top khok crucial ani chuti laya tual chung politics noite te awanga vote thak dulawa abstain tlathi khole tui thale ram shwai tu ding reng tlak mi zia statementship ani lo thutluk na siam ngam lova in nu do hi masona dal tu mo phurna accountability lak shewangle rammi puite mu sitna disrespect to khial ani ati thot maini mi pui hian in thut mun nuam le ro rel na lalukum in khum theina tan chau vote kan pelo cheu ram ro rel na phong in chel nu hian mi pui laka thutiam le mo phurna moral obligation in ballet zokani hetiang khopa ram thil poimo national importance a tlan chele in nu do mang escapism in ni don si chuan vote chu hi kan bata hau lo mai he tu hi
mi pui te thin lunga thu pui nu main date reng tur ani to ang mi pui te ma anin phaniam thin dan ne ramtana malak tak tak angai huna antlan chiat political boycott le si dan atang hian kan MLA pani thumte zia apholang chiang le in than le huna mi pui te min ron thlem appeasement le antum mani point tuna ram mi pui phat san le in nu do na political betrayal ero hi chu kan thengil to hau lovang atiani ole kamichin khania a toy rem rem hle mai a mai ro chu thui tak asoeni ti ro kan se thei ome Rajya Sabha MP tu thlan nei zo anita kan soita kan khan tun tum MP in thlan nei tur hi mi pui ten kan thlan tur ani lawa kum sang ni somni pathuma kan ai o kan thlan thar tak MLA te mo phun liau ani ole chutianga kan ai o zo tura kan thlan tlin then khat chu an lo abstain an lo ral bang derani ti hriat anita a chulai tak chu kan thu pui ziak tu hian aron kuat chuak ta ania BJP MLA pahni le Congress pakhat ten vote an thak lo ta tina ania hetianga kan ai o zo tak tura kan thlan chua ten eng party mai po hi ruling ani theya nima se hetianga kan ai o zo tak tura kan thlan chua ten thlek lamemo on lamemo nei mi alwa tuilai rapa omringot tur hian biam mi puite hian an thang tling lawang ti hi arin om tak beseta engpo ni se an du dan dana MLA thei an ni MT ero mi puin an len tir ve tura ngayang o India ramro rel sang bera kan state ai oding tur po thang du lo tu te hi I ai oding turin idu tak zetem anin soimam na kha ilo oi sakle donem ti kha kan en mabak tur chu ani melta ani ole adot le chuan Rajya Sabha MP thanle tunlai politics ti thupui manga pushoi kolni thuziak ngainom le beng wat thak zet mai kan ngai tha ho le donani ole ilo ngai thang u social media lam kan man na satta ka chuan tun hmalama thom dai taka than mai thin ani na taka chuan Mizoram te ang Rajya Sabha seat khat chau nei te phei chu ruling party apiangin andu zong an ruat ti thei mai khop ni thin kha ania MNF in an candidate an prang kemni ti in thupuyaron chana ngai thang tu tenemo ZPM party boruak thalo ang tewa soi an om changchoin leader of opposition khan lungrual taka ZPM in candidate an ruat po ni chia lo anga angai thei khan MNF MLA somte vote mai baka midang vote te po mubel in be sei tak khan ot kan chia meka ti khan asoi nge ani kha chawa voin ni riat ani di som pare ta vote kan thak dona kan number hi chu somania opposition puite den chuan som le pathum kan nia he ai tam hu nge hi kan an tum dona a theng e thelong ti chu pathian thu ni selangin politics avirtan don che kan ngai MLA som chau in nei chu in king thei na chan cha omai ngai ni mo kin thei lo te chu election te chu hey Supreme Court ruling kha oma cross vote hi phalve kani e party atang anti defection law hi om lova chu wang chuanin ai ot chu kan chi aveng chu hun danga chuan opposition party ten Rajya Sabha MP tur hi candidate siam ve bok thin ma se za om takin thomri wa omlem lovin antling tlamai thin tun chuma hian opposition MNF party te hian ruling party MLA te lungrual tok lo le cross voting po om thei mai tura ngai theya thu an the dar chiam wang ni mo an candidate me chom nem hi base na diklo an siam sak nge ni an party MLA lo te hna po vote dilin aleng kual hial ani ome ma se ni somporiat zuna MLA ten vote an han thaka ZPM MLA somni pasari zinga damlo na wanga tual chuak thelo PW chuan oma tui chang bial tu MLA chia in vote thak lawa ZPM MLA somni paruk te vote hi akim bia in pukelal tlong ki mahian amua MNF candidate point an MLA vote som amua Relo te leader of opposition tu sei hi adiklozia aron lang le ngal der mai alo soi anga cross voting chu om lo chiang hle ZPM media chairman pubi chanjawa chuan MNF te khan khoi lui ange moni o thi an lo chia ti zon ngai ani ati fiam thu hialani Congress le MNF ko vadis ati vele thunga makang reng deuh chu
Lai Autonomous District Council in Than Nikuma Khan MNF le Congress an changduna Congress MLA nei chun le LADC lama an puipa ber pu singun lian chunga khan Congress takin arsia chutur atiani kha ma se Rajya Sabha MP in Thandona chuan MLA pakhat chau nei Congress hautu te chu an han thu khoma MNF chu phailama BJP hnoya om NDA an ni wangin an candidate vote tura an somna chu hnolin an MLA nei chun chu vote thak lo turin an tia Congress taka arsia chutura fuitu ber chu an khabet le loi si Mizoram BJP in MNF hi an du lowem ni aron tilia makang reng takin tun hnaya CM hnuile MNF president chu Dalia Union Home Minister muturin chawka ni vel a inkul aniome chuti taka Amit Shah mutumta chu chawka ni vel anga hnu chuan a hmu thei sham ani mel thenkhat soidanin Home Minister hena hian kan chevel zong na thak boina hian palai na thok turin azukin volunteer aniome ani hi helhroi tu atanga CM ani dan le khabu mewa ziak ania ma se chutiang taka BJP le NDA tana in peveu si chu Mizoram lam BJP hian MNF hi an ngai poimo vak lo nge ni opposition leader mewin an MLA somte vote ayatam mu in be sei thu sei si kha BJP MLA pahni chuan an thlop du tatlo MNF vote ai chuan an hai du ta jok National Party pahni ten an MLA te vote an thak tir du tatlo hi democracy rama mi puiten vote thak tura zirtir tu berchin MLA ten hetianga thutluk na an siam hi anal vak lo hle in alang MNF le Congress hi engtin takkal ze langmo Delhi tlanga BJP ho tulian te hian Mizoram chuan MNF in sarkar lai ZPM hi tho ho puyatan rin tlak zok le thazoka an ngai ni te poin angai thei atiani pu voina Rajya Sabha MP Mizoram ai auto than na kan han nei ta a ta chon vote in thak zo chi a etun Rajya Sabha MP in than dora borok lian de wo chu cross voting chung chang hi ani a chetiang ka ra chon MLA somni le pasari in nei a pu w chona makha chona athak thei don lo ni de pon lo langa I in MP candidate atling nge in the game cross voting hi a umin the game khalai borok khamin lo kaning na hei chu opposition ho game adik lo zia darkar ei lo te fiale mai tur chi thau khani chon zona pakhate lo ka chon chumi cross voting alo chu chan chu MP candidate hin lungrol tok lo angal lan na le party sunga po borok thalo anga omlai khong ai takin min lo sefia sak hei chu hun hian a hril fia zo vek to ma changa hei chu an thun na nia enga ma ngai su ole khamichin khania pushwe kolni le puthang te thom te te thuziak acha in abeng wa thak tak zet zeta an chunga po thinlung takin lom thu ka sei tak mewani kan hria thewangin Rajya Sabha MP kan in thang zo chia tunma chuan media achak tok lova kan hreveka langsa lo takin MLA te point vote an thak liam puat thin ati theiome amai ro chu tunwa ro chuan social media chak tak noya vote thak anita a chu wangin tu tenge vote thaka tu tenge vote thak lo ti te po rang takin kan hreta thuai mai ni hi tin chu mai baka tu tenge roren lai party ZPM te in lungruan lo le phel de omang zia za nga lo soi tok te po anum mai theye chutiang chuan misual ber dot soi mang te ti om tok lek lekin opposition ho hian thu an vai ver tamai maya social media te po kan mu fu ome konglaya edik rual ho ri ruput mang po hi antluk phatolo we man chuo ti tur khopin dot soi an ching tatlat mai hi kan ramtan chuan thil rap thak tak ni in angai theita ani hei hi ani kan ngai ven le zual ngai em chu antan hian dot ngial ngan lu tuk tel lo hian politics hi akhel theilowem ni o ti hi zona lian tak ania an candidate nu kha mi bright tak po ani mel ma se a omna party kha an tha tu te tanga an lo zom to po lo ni se enga tinge dot kher manga o chiana party a om du le ti hi thalai mi veng vachin ti tan chuan khatiang party kha om natlak khatiang party kha om reng natlak ani te mewem le ti hi keima zona lian tak ani ve thung bok opposition lam hi politics an thiam zo ania tuna po mi pui ding ver zo gan sai ni mai ngai tai la
party ซึ่งหมายองกันเนี่ย MLA ที่ legislature party อัง point party น่าเราเรียนน่าทัวติดจบอะไรนั่นเองชนกันนุ่งรัวละ cross voting อมเทติแต่ก็ชื่ออันไม่ใช่นั่นเองง่ายไตละอันดินหุ่นเอ็นน่าส่งปฐุม opposition หันตีโป้หันภาคตะเชละส่งปฐุมมันหูภาคเลยภาคเราจะหลังเชียงจบตัวละกันไงเดียวอาชันปาตะก็ MLA ตะการอนกันนี่เลยมันว่าอาชันชื่อ nomination committee ดินันยาparti chuan mo fur tur ro te mo fur na kanin kan maya kan ba sei ve lem lo ba chu bang chuan ron da so piang kha tha takin ke nia chuanin I vor ve kang uti kha kan chu lu na ani maya ke mani chong ni lovin legislature party angin MNF te congress le BJP unaw te po official le kha kan thon ve ka kan candidate hi heram tana chatta kan na tho the tura min pui turin somna nimin lama kan lo thon chuak to he he ni ole tuna cho Mizoram in Rajya Sabha MP thar kan nei ta ma sai ka pu zo ne chuan kan lom pui cha du sakna kan hlan bok cha engpo ni se Rajya Sabha MP tan thani ni ya he cross voting te kan soina sa mai ro chu in MLA nei zat somni pasari teng somni paruki muwa pakhat kha chu adam lo na awangin vote thak thei lo ti kan sha solid vote ni muwa in MLA tang chuanin engpo ni se ka zo ma sak du che chu I opposition party pathum abstain an oma MLA pathum party pahni changin khami ka enge khami chungcha khan nang ma po khan vote kha ka nge nang ti kha isoi in khan ma vote thang ma kan interview na khan an abstain ta khami chungcha khan enge ngai dan soi dui nei nia an abstain ta uyom ka tia mi puin du takin an thlang chuaka an du zong kha han thlang chong ve le se a tha ko pin karinga amaro chuan din huna hanin din tir tai la I zong an nei ngang lo ni kha chuan an thlang lo ve mai tur ta ko nia nga le lama chuan an din hun tak hi chu ka hriat thiam pui tho mai hey chen ka chuanin soile chinila vote thang ma kan interview a khanin thi chi chang chang kan in so ta chu ta chu mi pui ngai dan chen khata chuanin mani na principal mu mal pon nei lo party thu thu om top tur ni chuanin a thaber do na men le ti te kami pui chang chuanin soya oma hemi chung chang hi enge soi dui nei soi du lu tu ka nei lo ke chu party mi kan ya party thu ko oyang su su ni top mai chen ka chuanin MP ta mi to pangaram ta ngami nom san le ngami zoram ba ngai na tak tak nei te an ring tok lo cha lo te hinoma enge soi dui nei ka ring hei chen kan lo buai pui to kha ne mo sang su ko som ko pasari tangin party kan lut to a chumi chung chuanin mun dang a te po kan han kal zok zoka eng po ni se kha tiang kho pa kan ril ru kan lo pek to na su eng wangin nge chu tianga kan kil bok san le mayang tin kan kum te pona permit to lo hrim hrim alam ka te tur chuan Rajya Sabha MP pakwa kan nei to asom na turin ta MP dang zong zong a hianin enge nang ma ZPM Rajya Sabha MP ma saber hi mi pui hianin enge kan lo zir chiang chenga I that na tur big niang enge kan share deng na tur chan chen niang ti kha zona om the ni ka sha an ni aya ka that na tur hian soi mai tur chu ka khelo wanga amaro chu kan tram to pa mi pui nan hiat karin ale hey tun monsoon session te po chan le ani dona he ta te hianin national issue te po ngai to inang man lo ve do parliament han din pui du nge nge yang chi te enge idir ro om em chu tiang chu a oma ma se karel ro la in debate mo enge kan din puyang mania ka ngai to na te chu thamel don khop te hian ka hria ma se second thought ne nga yang chung te chu kan sia be re mem alarem phri lawang ataka aron in revealang su a ngai nom khopang a soi du cha lo thina kan in so zui kan in so lui lo meng te ro eng poni se atom nan soi dui nei shim shim ka ko ngai min soi sak la te ro lom thu te po leng ve kang chu nia lom thui ron tiam ron kam ke wa ka lom khop mai e ZPM party IO ni thin kha kan ya a spokesperson te po kan ya khang hun lai kha chuanin party le party te po kan han in tau bar thin kha ni a amaro chu tu na chuan Rajya Sabha Mizoram IO kan to do na mi zong zong IO kan to do na chumia chuan hetianga nga min thur chuak tu kan ho tu te chunga lom thu ka soi rualin hun local zel tura an laka po enge warning ang reng timayang tu na chun ZPM tan ngau bi khan to don lo zoram pum ta ni to don na fang a chang chuan le lam tan te po kan tho te po hangai mai thei chunga te po chun threthiam turin kan ngen ma sa wa tin party dang te poin min ral khat en mai lovin an ta ve tho kan ni ti kha lo thria sela tin hei congress te MNF te BJP te kan oma zoram ta na ding tur kan ni an fai ai o kan ni ti kha
วันนี้เห็นลมที่ใส่เสื้อกันสวยกว่านี้ เอาเลยกันลมปุ้ยเจ้าเจ้าเนี่ยจันดูสังนักการดันเจเนี่ยอ่ะ กันลมเนี่ย โอเลขมิจินข้าตุนจุมตานะกันตีเทจิโลนี่แหละพดไม่เตะเสคีร์ตูเละไงถ้าตัวสงเต้นคงไอตะกิงคอมเมนต์เซ็กชันละมาอินหูดานเละไงดันเตมิลตาลันสักเช่าตัวรินอินคงไอนักเงินนี่ไลค์คอมเมนต์เละแชร์เตตินมิล subscribe เราไปมิล subscribe เช่าตัวรินอินจันปุยนักเงินตักเมวอันนี้